بك صباح النور. اهلا وسهلا، مرحبا بك. شكرا، شكرا ليك، شكرا تفاعلك معنا اليوم الصباح. Une fois que جددنا في التعليم وهل الطلبة هذوما ومن بعد يمشي يخدم، كيفاش نحضروهم باش يتصرفوا خير في التجديد؟ خاطر ça va être des acteurs de l'innovation هما بيدهم، principalement en tant qu'ingénieur، خاطر Medtech c'est école d'ingénieurs تاع SMU. كيفاش يكونوا جاهزين باش يتصرفوا في التجديد هذاك، باش يكونوا source تاع التجديد، ولكن ايضا tous les process de l'innovation يكونوا متحكمين فيهم؟ Voilà. بيع احنا l'objectif نتاع l'ingénieur ولا نتاع ال manager هو انه مش يخلق الثروة في l'entreprise، va créer معناتها de la richesse، il va créer de la valeur ajoutée. Et بطبيعة الحال ça va passer à travers معناتها l'innovation d'une part et les technologies d'autre part. Alors احنا نحبوا l'ingénieur وقت اللي يمشي dans une entreprise يكون حاضر باش il commence à être معناتها بطبيعة الحال très rapidement actif dans l'esprit de l'entreprise. انت l'entreprise تحب تكون sustainable، تحب معناتها تحب هذاك elle veut augmenter les profits، d'accord؟ Et ça passe à travers ces technologies-là. En effet, معناتها avec une start-up والا avec une entreprise qui est déjà معناتها établie, on a besoin de ces innovations. Alors, exemple, نحكيو على un ingénieur qui est dans une ligne de production, d'accord؟ Il va, par exemple, rénover la ligne, il va acheter du matériel. Alors, نحكيو على l'ingénieur tunisien généralement. Alors, automatiquement, lorsqu'il va acheter ce matériel-là, il doit avoir une idée comment utiliser ces technologies-là pour que cette machine-là soit plus efficace. بطبيعة الحال هنا باش نرجعوا حكاية les données ou l'expertise qu'on va هذاكيا acquérir de cette machine-là pour améliorer la qualité، pour améliorer معناتها pour être plus efficace au niveau de la production، pour réduire les coûts de production، d'accord؟ Tout cela حكينا على une ligne de production، je peux parler par exemple à un service marketing، d'accord؟ اللي هو عنده une stratégie، comment à travers les données il va avoir une stratégie plus efficace معناتها et plus surtout valorisante، d'accord؟ هذا هو le plus important. وهيك علاش ال formation نتاعنا elle est basée sur ces éléments là، sur le côté technologique اللي فيها beaucoup d'intelligence artificielle، فيها beaucoup de gestion des données، d'accord؟ Mais aussi il faut sécuriser، d'accord، ces technologies-là، il faut sécuriser معناتها l'entreprise، sécuriser. وهنا نحكيو على sustainability. Alors la sécurité passe par exemple par la cybersécurité، passe par l'utilisation des outils جدد هما le blockchain et tout cela، d'accord؟ Ça va assurer que tout ce que vous faites، d'accord، pour l'entreprise va effectivement passer disons, aux objectifs principaux هي effectivement augmenter la productivité et augmenter la valeur ajoutée de la société. اليوم زاد في الطرق الجديدة التعليم، pour rebondir على شنو اللي كانت تقول فيه قبليك مدام ليلى تريكي، c'est que اليوم نحاولوا نربطوا بين مختلف les disciplines. توا c'est vrai عميد ال Medtech، ولكن اليوم مهم ياسر وفي مؤسسة كيما SMU، donc نجموا معناتها عن طريق ربط معناتها بين les différentes disciplines نكونوا معناتها des jeunes et des moins jeunes d'ailleurs اللي عندهم مش كان كل background engineering ولكن يكونوا plus sensibles. C'est ça en fait management d'innovation، نعطيهم des notions تاع management الى اخره في l'innovation. Et puis اليوم SMU عن طريق l'incubateur نحكيو عليه من بعد ما تشجع على رياده الاعمال زاد، donc هذا كان مش معناتها باش يخرج يعمل start-up، ولكن يكون فما l'esprit d'initiative. هو احنا on est des ingénieurs، d'accord؟ Medtech, c'est un formateur d'ingénieurs. On est beaucoup orienté vers les machines، d'accord؟ Les machines, c'est très simple par rapport au système اللي هما complexe كيما un système، les systèmes اللي que l'école de ولا les entreprises كيما نقولوا le marketing، كيما les ressources humaines، d'accord؟ Ce sont des systèmes vraiment très complexes. Une machine، c'est une machine simple. عندها des entrées et des sorties، c'est facile، c'est pas difficile à gérer. Mais un système كيما نحكيو على les ressources humaines، c'est quelque chose de très difficile، d'accord؟ ولا نحكيو على tout ce qui est financial معناتها activities، c'est des systèmes très difficiles. وقتاش نعمل l'action هذه؟ علاش؟ خاطر يدخل فيها un facteur humain، d'accord؟ Et ça، c'est quelque chose que. La modélisation القديمة n'est pas capable de gérer, d'accord؟ Avec l'AI aujourd'hui, on est capable de gérer ces systèmes complexes اللي داخل فيهم le facteur humain. Alors نحكيو على ال machine learning for example. شنو هي ال machine learning réellement؟ Réellement, c'est معناتها c'est une concentration de l'expertise des actions qu'on a déjà fait, d'accord؟ Et on va les réutiliser, d'accord, pour gérer un axe ou un autre, d'accord؟ معناتها حاجات عملناهم على الماكينه، عملناهم برشا مرات قبل على الماكينه. عملهم الانسان. عملهم الانسان. On a généré des données avec cela. Voilà. وهذوما ils seront tous insérés dans la machine. هذا هو. ومش expérience نتاع شخص ولا نتاع expérience نتاع des milliers de personnes. وهيك علاش la machine, elle va devenir très intelligente، خاطر elle n'a pas l'expertise d'une personne ولا d'un monsieur qui est très très هذاك oui برشا، مش تاخذ نتاع une variété de personnes, une variété de solutions, d'accord؟ Et ça crée cette expertise là. وهما هي les données, en effet, c'est les données. نحكيو ديما على ال data، نحكيو على ال data. ال data, c'est réellement, c'est l'expertise. Quelle que soit l'expertise, elle peut détecter معناتها une anomalie comme elle peut détecter يقول لك هذه هي c'est la bonne décision à prendre. D'accord؟ Alors هيك علاش la technologie, elle est dans le cœur de l'avancement de ces départements ou ces services-là اللي effectivement أنا je considère que dans le معناتها les exemples ou les exercices les plus complexes الموجودين في l'école de management plutôt que l'école d'ingénieur. D'accord؟ L'ingénieur, c'est quoi؟ C'est des machines كما قلنا simples, c'est des séquences, c'est des actionneurs, c'est des capteurs, c'est toujours on peut trouver des solutions. Mais avec l'homme, ça va être très difficile. وهكا علاش هكا les technologies rentrent معناتها dans ce cadre-là et devient très importante. يعطيك الصحة، شكرا ليك سي قلال، عميد ال MedTech، على حضورك معنا هوني في بين والسبت، الدورة العاشرة ال career fair نتاع ال SMU. نمشيو فاصل قصير، راجعين مع سوفتيلي سي مراد سلامي بعد شوية في برنامجكم اكسبريسو.